üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et olen kiir varvaga siin ja meil kõik õnnestunud hästi, nii et säilitage rahu. Ärge minge paanikasse, aga rahulikult tegutada. Võistkond number 64. Võistkond võib olla võistkond number 64. Rivo on tulemas. Võistkond number 64. Nõmbel 64 aar, kes on tulemas. Ja jalaks on vaatud küla annas. Tulla edasi. Kõmma värsse Rihte vannes. Või kõne käete või kõdas sööme. Rahu värsse siis, kulla kondis, kulla vannes. Ja Annika vahel Tatjanas Kiriidoga. Millise järjestuses kui võistkond number 64 on lõpeb tänas meil. Võistkond number 64 täna Saksa Automaatika Pro-tiimi teine võistkond. Ankur Naine jõuab finishisse.